Shalom anak-anak, selamat pagi semuanya. Miss Magda berdoa anak-anak selalu sehat, semangat, dan pastinya sukacita. Baik anak-anak, berjumpa kembali kita di hari Selasa. Dan Miss Magda bersyukur sekali hari ini kita bisa mengikuti kegiatan agama Kristen bersama-sama. Nah anak-anak, hari ini Miss Magda sudah menyiapkan satu cerita yang ada di Alkitab, buku Alkitab yang anak-anak pasti punya di rumah atau barangkali di aplikasi Bible yang ada di handphone ayah bunda. Nah, cerita Alkitab apa yang akan Miss Magda bacakan hari ini? Sebelumnya kita berdoa dulu ya anak-anak ya. Yuk lipat tangan, tutup mata, tunduk kepala, kita berdoa. Tirukan doa Miss Magda dengan suara anak-anak yang paling keras. Tuhan Yesus, selamat pagi. Kami akan menyimak cerita dari Alkitab. Kami siap mendengarkan dan memperhatikan. Haleluya. Amin. Anak-anak, hari ini Miss Magda akan membacakan sebuah cerita yang ada dalam Alkitab Perjanjian Baru, ada dalam Matius 8. Matius 8 ayat yang ke-23 sampai ayat 27. Kisahnya sangat singkat anak-anak, namun ini salah satu cerita yang sangat menarik yang Yesus lakukan bersama dengan para murid-muridnya. Sekali lagi, Matius 8 ayat 23 sampai ayat 27. Miss Magda langsung bacakan buat anak-anak ya. Judulnya adalah Angin Ribut Diredakan. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu yang ditimbus gelombang. Tetapi Yesus tidur. Miss Magda ulang ya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu itu ditimbus gelombang, tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia. Katanya, "Tuhan, tolonglah, kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut, kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikian anak-anak cerita dari Matius 8 ayat 23 sampai 27. Luar biasa sekali ya, Tuhan Yesus punya kuasa, bahkan doa perkataan yang sungguh-sungguh terjadi. Bahkan angin ribut di danau pun saat Yesus tertidur di perahu ya, bisa diredakan. Nah, mari anak-anak kita makin percaya kepada Tuhan Yesus yang sanggup melakukan apa saja yang luar biasa. Bahkan kita pun bisa loh belajar dari Yesus, berdoa, minta ketenangan, minta kekuatan, perlindungan, penjagaan, dan Yesus pasti mendengar dan mengabulkan doa kalian. Untuk itu, berdoalah untuk hal yang baik ya anak-anak ya. Oke, demikianlah kegiatan agama Kristen kita hari ini. Dan Miss Magda mau kasih satu tugas nih, sederhana sekali. Anak-anak silahkan nanti berdoa, minta apa ya? Boleh minta kesembuhan, boleh minta perlindungan untuk orang tua, boleh minta penjagaan supaya anak-anak terlindungi. Ya, berdoa, minta hal-hal tersebut kepada Tuhan Yesus. Lalu video ya saat anak-anak berdoa. Silahkan di video, tidak usah lama-lama, 30 detik saja, lalu kirimkan video tersebut kepada wali kelas.
video doanya ya anak-anak ya. Oke, mari kita akhiri kegiatan agama Kristen kita hari ini. Mari kita berdoa. Lipat tangan, tutup matamu, kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kami sudah selesai menyimak cerita Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Kami siap melakukan tugas berdoa dengan baik. Haleluya. Amin. Puji nama Tuhan. Ya anak-anak, berdoanya singkat saja, nanti silahkan kirimkan sekali lagi ke wali kelasmu video yang sudah kalian buat. Miss Magda tunggu sekali video doa dari anak-anak. Oke, terima kasih anak-anak. Sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati ya. Shalom.